Uchu aku emparan. Tu mimpi ditu uchu. Bisi gerunung suba ditinggal ka aku ba apai di. Anjung gerunung nya uchu. Nya meh gerunung bilik kitai ke enda tau enda dianjung nuan pulai. Laban gerunung nya meh ketanda darah kitai seput enggau nyawa kitai sebilik agi meruan mengkang ba dunya tu. Pia mega uchu aku emparan. Semina nuan uchu ke pengarap ini ulih mulai ke semua tu baru ngambi ke cherita pengidup kitai sebilik semampai dikenang bala kitai di menua din. Dani uchu. Dani. Mimpi ditu uchu. Tekala nya mega emparan tedani semudah iya betemu enggau ini tuai nya. Dalam pengidup iya iya enda kala betemu enggau ini tuai orang ti bemua ti betubuh baka nya. Sepemanjai iya udah idup. Begulai enggau apai enggau indai iya. Laban ngelama tu iya semina nyangka sida tiga iya aja ti ngembuan dunya tu. Laban enda kala mega meda mensia ke bukai ba pengidup sida tiga. Nyangka meh udah kena sumpah ari pengidup apai iya Junau ke enda ulih begulai enggau mensia ba dunya nyata. Nya ke ulih diasaika anak iya ba emparan ke diatu. Tang semina emparan aja ulih muka, ulih ngapuska semua sumpah ke udah nyadi ba ruang bilik sida iya. Laban diatu ruang bilik sida iya udah nadai orang agi, udah nadai pendiau agi. Cherita Junau semina nyadi pengingat dalam pengidup sida di rumah panjai din. Agi kena Junau nya idup. Agi kena Runai nya idup. Seduai iya tetap dalam pengingat kitai serumah. Aku tuai rumah Meling. Enda gasuh kitai serumah ngulitka seduai iya. Laban aku pechaya ke Runai enggau Junau agi idup nyentuk ke sehari tu. Kitai enda tau ngulit. Kitai patut digaga ati ukai nya ba kai pansut ai mata. Tentu Junau tu ulih mulai kediri empu ila ngagai menua kitai ke ditu. Anti meh pemulai Junau. Aku tu rumah kitai ditu endang ngasuh kitai ditu ngulit. Sapa kita ka ngulit ku uchu aku. Sagi aku idup, sagi aku megai nyadi tuai ba rumah panjai kitai ditu. Enda tau siku orang ngulit. Tang siti pinta aku. Anti meh Junau pulai. Enti ukai Junau, aku ngarapka tiris pantis iya ulih datai baru ngagai menua kitai. Kitai enda tau enda ngampunka semua penyilap kitai ke ngelama tu ngagai sida tu sebilik. Apai, buah nama tu apai? Indai. Buah nama tu indai? Tau dempa buah tu indai. Tau dempa buah tu apai. Leka jaku ke sama pansut ari mulut emparan sepengudah iya besai. Meda gerunung ke kala ditemu Junau suba. Lebuh seduai indai iya mupuk mulai ke Derimpo ke rumah ke menua Runaim. Nya alai diatu anak iya udah besai. Lalu anak iya bedanji deka nganjung pulai baru gerunung ke disangka iya buah enda nyalah-nyalah baka Junau agi mit suba. Keterubah iya tetemu ke gerunung nya disangka iya buah ke tau nempa. Ngarap ke di emparan enda kena sumpah jalai kiba baka apai di suba. Emparan, taja pemayuh penguji ba pejalai nuan udah tu ila, tang nuan enda tau ngalah kediri empu. Laban Petara ke tinggi agi kena kala begulai enggau nuan ulih meda diri ila. Lalu ulih ngiring pejalai nuan. Sida aki di di Panggau Libau enggau di Sebayan deka meda pengidup nuan. Pia mega aya nuan nuncha enggau unching seruran nganti penatai nuan ngiring ngembing pejalai nuan ila. Aku endang enda mudah lemi ati. Marenggau muda mesti diuji. Laban Petara semampai di tisi. Tang bedau temu alah enggau tenang. Apai, enti sumpah tu mina seput aku ke dah Sungai Padang. Aku tetap nerima. Tang asal meh gerunung ini tu ulih dah jung aku pulai ke menua apai. Ngambika pengidup kitai enda semampai ditinggang sumpah tu apai. Biar naka tubuh nuan aja sumpah tu. Tang emparan tetap ngelaban sumpah tu apai. Tu danji aku apai. Danji aku ngagai diri. Atas nama Danji Panggau Libau menua kitai ke asal iya apai. Aku tetap nganjung tu. Aku enda peduli ke seput aku lesi apai. Ensera Emparan deka betemu enggau kita enda lama da agi. Nya alai, Emparan anak Junau Sengalau Lemai deka neruska pejalai kenda ulih ditujah apai iya dalam sumpah pengidup apai iya. Enda ulih nengah jalai kiba ba lubang batu guchur ai wok tang ngarap ka anak iya emparan ulih ngelaban sumpah nya lalu sapa ke nyumpah sida emparan sebilik lalu emparan ila deka ngiga sapa ke nyumpah nya bayak ke iya antu bayak ke iya jelu. Orang ke nyumpah nya enda tau enda dibalas, enda tau di enda dibunuh. Nya alai anti meh enseram paran anak Junau semalau lemai.